Ba Dumbiisi. Oi. Oi. Nyini n ta tabiti yiri ka yiŋɔ. Ai, ayo ŋura ai, ŋura ka dee niŋ zani. Eh, tiŋ yaa kpuli ni bɛni ka so boli liɣiri ka yɛn kpe so sani ka bi nya. To, naan deei suhigu. To, Asamu. Ba Dumbiisi. Eh, n tɛha ti waɣirili maa n yaa ku tuma lahabali di chɛ ka di wuligiya. N yɛrila MP. O MP. Oi, doo. O mini DC zaŋ bɛ zuɣuri gbaɣili taba. To. Tirabi ku bi mali yiŋɔ tiŋ kam mali laati ka yiŋɔ ŋun na ka n yɛrila niɣirim buɣim maa. Ɛhɛɛn. Ka tirabi mɔni ba hali ka bɛ ti kana ti sa dari ka pa waya. Ka MP daa boli ma ti yɛli ma ni n tim sokam lahabaya ni alizumba dali Naawuni yi saɣi bɛn kana ti nyo ti laati. N bo tabaarikala. Oi, n bo na m pali nia maa. Amin. Ko ti gba pan kpe ti tab ni. A, Di zuɣu ka chɛ yi ŋɔ ku tooi be piripila. Pam, pam, pam. Oi, di bi viɛla, di bi viɛla. N bo alizumba be o. Ai, alizumba Bɔri pa taali, ti daa n guhiri o. Alizumba din ku kani maa. To. Pa daa tu ni ti bo diɛmdiɛmdiba. Man n ku yɛn ya di kana ka di lahabali maa lee paai na yili. To di pa taali, di pa taali. Ni wula yɛtɔɣa di ko kana ti yɛli ma. O yɛtɔɣa waɣila n yaa ku paai ti ma. Assembly ni kana maa yaa. Ti niɣilim buɣim maa bɛn sansa dari maa ka pa wayanim maa ni alizumba dali. MP mini DC bɛn kana ti nyo ti laati. Ni wula? A nyaya MP maa o ma nyɛliga o ku tooi wuhi ti la. Shee di nyo zuŋɔ ka ti mini o be ya ŋɔ. Zuŋɔ ka ti mini MP maa ka ti be ya ŋɔ. Bɛ daa maani Naya kuli maa, a daa nya ka n chaŋ. N daa bela yiŋ ŋɔ, ka mi ni Naya yi ti dam, n yɛn kpalinla yiŋ ŋɔ n-guli paɣiba ni bihi. Zuŋɔ ŋɔ ka a ti kana nti yɛli ti ni ti zaŋmi naa maa kulisi naa n-tɔŋ m-bi chani shɛli polo. Yɛlima yɛn bima ni m bi yɛn zaŋ naa maa kulisi naa n-tɔŋ maa, zuŋɔ m bi yɛn chaŋ biɛɣu ni. Ɛɛ, vɔɣi moora, vɔɣi moora. Ɛɛ, asambili ni kana maa. Asambili ni kana maa. Ɛhɛn, ni MP mini DC bɛ ni daa sansa poolnim maa ka pa wayanim maa. Ni alizumba dabba niŋ laati niŋ ti la ko kana ti yɛli ma. Naawuni zuɣu bi nyo so yili ya ŋɔ, eh, ti ŋme tab malifa. Naawuni zuɣu bi nyo so yili ya ŋɔ, ti ŋme tab malifa. Nyama, nyama, a nya tin jia ŋɔ maa, Naawuni nɔ nam zuɣu ti bi diri a guri yili, ti bi diri a n-dani yili. Ka wula ko yɛn ti kulisim naa maa naan tɔ? Wula ka n do birigu yɛli ma? Yɛli ma n do birigu m-bi mi buɣisibu. N vuhi, kpɛɣu n vuhi, yin kuma. A nya shɛli a mali diri o ka o gbiri o diri ŋɔ maa, a baŋsiri o mi ka o baŋ din beni. Di yi yɛri a yuri la, a ti kaɣili bɛ ka a yɛtɔɣa maa yɛtɔɣ bɔ bala. O yɛli mi yaa, ni di ti yɛl o ni bɛ yɛn kamina yiŋɔ yaa ti nyo laati, ka a yiŋ laati yaa ka di neei. Oho! Bɔŋɔ maa. Agbaya di yi suɣali zima maa zaŋ suɣulo ka di o lihi mi tiŋ maa chuɣu di o baŋ. Ŋɔya buɣim maa, o ni ŋɔ maa, ni buɣim maa, ni bondali. Alizumba. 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 Alizumba biɛɣu ni dini ŋɔ bee din Din kanna, din kanna. To, to, di bela. Assembly maa din ku bema ba. Di bela. Din ku bema ba. Assembly, ka daa yɛli shɛm maa di ku yiɣisi bɛ o. Di bɛ n-yiɣisi. Di ku yiɣisi. Ai, man na, na, ni ku dindi assembly maa n-tali ŋɔ hali ni zuŋɔ, man na ʒi n-yɛli ya yɛtɔɣa ka di yiɣisi. O, lala n-nyɛ ŋuna. Man ŋɔ, man zuɣu ka ti daa ku n-faatiri ni a deei a nya nasara maa. Ka chɛ assembly maa nyin kɔɣa maa lan ŋuna wari anahi ti. Ka kpɛma ŋɔ ŋun daa ni zama daa na ʒi n-ku buchi, bɛ kuli zaŋla ti sɔŋ laa ka o lahi hali kpuɣili chaŋ. Ti yi ŋɔ ti Naawuni yɛn guhi ka di be viɛla. Ti Naawuni yɛn guhi di be viɛla. MP maa ni wula yi nyo buɣim maa bɛ yɛn pahi ti la laɣ paŋ dabo. Yi di pahi ti laɣ paŋda maa, Naawuni zuɣu yuun ŋɔ naan ko. Bɛ pahi ti laɣ paŋda, bɛ yɛn nyola laati maa yaa ka lan yo bɔnsa ni ti di. A yi chɛ ka boora a yi bo bin bo pam. Wai bɛ yɛn gbubi bini ban gbubi liɣiri bɛ taai liɣiri ka lahi yɛn bua ban gbubi bɛ liɣiri ka bɛ bɔrila a liɣiri n nyɛla bɛ yɛn tila a liɣiri ka. To assembly ti wumya Azumba maa ti ni yɛli yɛli. Bɔŋ ni n gari fam ŋɔ maa ni ha maa ti tiba lahi. Di ka taali, di ka taali, di viɛla. To, oi mbo, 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 mbo. Naawuni ni mali li. Amin, amin, amin. Oi assembly n ni duɣiri pam. Ka sahi. Ni o laba, o gili ti yɛli ŋɔhanim, baatiŋlinim ka labina. Ŋɔ chaŋya. Ni ba chaŋmi ti yɛli baatiŋnima. Baatiŋ ŋɔhanim maa. Palli yaɣilinim maa. Ka hali kani. Naawuni ni ti o ni alaafee. Amin, amin, amin. Ni alaafee. Naawuni ni ti o ha ni alaafee. Ka tuma bɛ wula, sunsunkuli bɛ wula, amiliya tuma bɛ wula. Gafara. Maa mi ni tiri ni bɛ shɛm maa ti n kuli lihi nyɛ paɣa ka o za zaa ka o ni za shɛm ŋɔ maa. Aba di ŋme ŋmana saha maa chaŋ ka a na ku chɛri ka ʒi o maa. Ka wula ka ti yɛn niŋ? Maa mi yurilim ni nyɛ shɛli ŋuna, shɛli ku zaŋ ti li. Ba mi paɣa maa bini ku nyɛ dunia maa. Bɔŋ fa, ban pahi ti nyɛvili. A mali yɛlimaŋli, bini ku nyɛ li maa. Mbo, alaafee, alaafee, alikauli la zuɣu ka n kani maa. Gbana la. Gbana maa. Man daa yɛɛ di yaa n kana gba hali ka n ti chaŋ di N ti chaŋ Kumaha ti lahi kuna ka bɔhi ka bɛ daa bi kana. Man daa ku tɛhi ni a ni doli na ti deei. A mi ni daa chɛ ka o mi daa na gɔɣima do yiŋa. Aba. O daa na gɔɣima do yiŋa. Aba. Fa. A bi kɔŋ yɛlimaŋli. N kanna. N kanna. Ka ka maa fiɛbira a luɣa. Di kuli di binshɛɣu kam niŋla set di pala yɛltɔɣa shɛli n nyɛli aba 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 n bala Maa mi ti ni be shɛm ŋɔ maa ti je ni ti kɔhi polo ti so. Ka a ti chaŋ ka di ti nyɛla a gbiɣi maa pali, domi niriba pa gabiri pam. Tɔ yuli maa, Dungu polo ŋɔ zaa maa polo ti bela nimaani. A nya ka n yi o zuɣu. Laabata, laabata, laabata. Bɛ ti ni be chɔŋ a yɛn yɛlimi yɛltɔɣa yoli polo zuɣu so n-naɣ n-kpi. So n-naɣ n-kpi. Man bi deei laa. Miri yɛla. Naan chɛ ti na Ami, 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 ami. Tɔ di ku niŋ ka ti kana ti paagi shɛm ŋɔ maa. Di zuɣu ka n kuli chɛ ka a amiliya pahi n zuɣu ka ti doli maa na. Ti yɛn zaŋmi bali chaŋ ti nya meensi maa. Oo, a kuli pili ma. Maa kuli lan zaya bee wula? Maa alikauli shɛli ni kuli n gbubi m-bala. Ŋɔri viɛla. Di pa taali. M paɣiya. Naawuni kundi. Naawuni kundi. Amiliya, n zo n suɣulo yaa. N zo n suɣulo. Doo yili ŋɔ. Shɛli suɣulo. Yaa n zo n suɣulo. Shɛli suɣulo n-nyɛ li. Yɛltɔɣa shɛli ti kuli kana ka a deei. Ka a nyee nyɔni. Di chɛ ka a nyee nyɔni. Labi yɛli, labi yɛli. Ka a nyee nyɔni. Maa wuli ya nyɔ kam ban daa yɛri shɛli la bala. Soli beni maa mi. To, ŋuna mi, ami. Di kuro pa 1 feet. Di kpela ka kpe lala niriba ŋɔ chaŋ ŋɔ. Di kuli niŋ shɛm ti ma fingers alahiʒi bɔri tuma ŋɔ maa yom yom pam. Ka bɔ daa ti ka fingers ŋɔ? Tin daa chaŋ di alahiʒi o daa bi jɛn ti di ti Ke yi kam ni yi yɛli ya. Bawla niŋda gafara ka sori kɔŋ mini noli. To Bawla ka yɛla yi na ta n-tahi ti na. Ti ni kpɛna ni daliri shɛli nyɛmi ti yiŋɔ niɣirim buɣim ŋɔ zuɣu ka ti kpɛna. Di zuɣu m mini ban kana ŋɔ maa buɣim tuma yili nim m-bala. Ka yɛla ayi ni ata mi n-nyɛ li. N tɛha ni ti nyo bɛ ni nyo ti yiŋɔ firila ŋɔ ti ti saha shɛli hal ni zuŋɔ ti na ʒi n-kana nti ku yo sampɔɣa ka di nyɛla ti buɣim ŋɔ zuɣu ka ti yo. Ka di bi niŋ buɣim tuma yilinim maa nyaɣisim. Ka bɛ ŋme kuŋ ti gomnanti, ka gomnanti yɛli ni bɛ kana, di mi niŋla ka bɛ nyonya ka yi bi yɔra, bɛnkam na ti ŋmaai bɛ buɣim. Tɔ di mi ni niŋ ka n nyɛ yi yiŋɔ bia, ka lahi gari tooni n-kpe kpambi yuya ka buɣim maa niŋ maa, ka bɛ yɛli lala ka n yɛli yɛtɔri ŋuna, bɛ kamina ka n ti tin ya lahibali. Ka ti lee kpe ti ti tiŋ naa lahibali ka o ba ŋɔ yɛn kpe di puuni shɛm, ka n na pahi ba suɣiro ka bɛ na kuli ka ti lihi di zuɣu. Bɛ yi niŋ lala maa, goli yi kpi, a malila a ni yɛn yo shɛm. Di mi nyɛla di nyɛla a tuma pam, a yɔri pam, a tuma biɛla, a yɔri biɛla. Di zuɣu bɛ ni zaŋ adaka bihi shɛŋa zaŋ yiliyili ti la, dini n-wuhiri sokam ni yɛn yo shɛm, bɛ yi kana din ni ka bɛ yɛn lihi ka di wuhi laɣ shɛli a nyin ni zaŋ li ku bukaata shɛli, di nyɛla pam di ni yɛn yɛli ba, di nyɛ biɛla di ni yɛn yɛli ba, ka bɛ wuhi a ni yɛn yo laɣ shɛli. Ka bɛ yɛli ni buɣim tuma yilinim maa ŋme kuŋ zaŋ ti gomnanti, ka gomnanti yɛli ni bɛ kamina ni ti yi bi yo, ka bɛ gili ŋmahi sokam yiŋ buɣim. Ka di lahi nyɔra. To, din ku niŋ ka n nya n gba be ya ŋɔ maa, di yi niŋ ka bɛ yi ŋmahi n laa, ti zaa ka bɛ ŋmahi maa, ka n lee ya ti kpɛna ti ŋme kuŋ ti naa, ka o mini o kpambaliba lee lihi di zuɣu. Din lee ku niŋ ma muɣisigu maa gba nyɛmi, bɛ ni zaŋ kpeen so zaŋ ti ti tudu boli ŋɔ maa na, o bi wumdi Dagbani. Karachi ŋɔ maa ŋun ka bɛ ŋuni m-pa n-su n-ŋɔna niɣilim buɣim tuma yilinim maa zaa kpɛma, Mister Fresh, o yuli m-bala, o bi wumdi Dagbanli. Di zuɣu ti bi baŋ ti ni yɛn niŋ shɛm ti bo, ka ŋun ku yɛn ni bi ŋmahim li bɛn kaman ti ŋmaai yi ŋɔ buɣima ŋɔ zaaha ka ti ku lan deei. Ti mi nyo li wum nyaɣisim pam ni ti ni yɛn labi ti ni daa be luɣ shɛli polo maa. To lahibali shɛli din ku tahi ti na m-bala. Kpamba n puhiri ka paɣiri jilimalan asaambili maan pam ni o ni zaŋ niɣilim buɣim tuma yilinim n-kpɛma na shɛm ŋɔ maa, di niŋ ma suhupiɛlli. Di baa bahindi Mister Fresh Mister Fresh. Ni m paɣiya pam, ni m paɣiya pam. Naa ni o paɣiya pam. Ni yi kani ŋɔ maa na. shɛli din naɣ be di puuni nyɛla bɛ ni zaŋ yɛtɔɣ shɛli niŋ maa, di viɛla, di viɛla. Tɔ amaa ni yɛn pahi ba suɣilo shɛm nyɛla di wumiya bɛ yi labi mini kpamba ni ʒini n-gbaai bɛ yɛtɔɣa. Domin di ku tooi niŋ ka nyin yili yi daa mali a yili yaa ka hali niriba be di ni ka goli paagi ka bɛ ku yo. Hali yuuni yi gili gba bɛ yɔra. Di zuɣu gomnanti ŋun lɛbila yili yi dana ka ti mi leegi haya niŋdiba. To di zuɣu n ku tooi zani kpe n-yɛli ni ti ni yo bee ti ku yo. Di mini mani ku nyɛ tiŋ naa maa zaa yoli. Ni daangbee yi ku wɔɣi binshɛɣu kam, di malila di gbaabu shee. Iin, to amaa kpambaliba n-nyɛ naa. To di zuɣu m mini kpamba ni ʒini gbaagi ti yi gbaai ka di nyɛ shɛlikam, asaambili maa, a ni zaŋ lahibali ti ba. To amaa ti ʒii ŋɔ puuni kpɛm kam ni mali shɛli ŋun di suɣi ŋun chɛ ka m baŋ. Mbawula, ŋun ni baŋdi ŋɔ dahili barika. Assembly maa yaa ti dim bali. Assembly maa ti dim zaɣ titali m-bala. A ni daa bɔri assembly maa n-tali ŋɔ, ti ni daa yi n-zani n-voota. Ka zuɣu goli chɛ ka bɛ ti kana ni bɛ ti ŋmaai ti laati, ka nyɛ bɛ mi a ni yɛn yɛli ba shɛm, ka bɛ bi ŋmaai, ka pahi bɛ zuɣu n-zaŋ ba na n-kpɛna nayili ni a ti dihi naa ʒi. Di pala ka shɛli polo ka a yɛn kana ti be yiŋa, a zurigu ku kpila yiŋa, ka bɛ kana lala maa, ka nyɛ bɛ mi a ni yɛn yɛli ba shɛm n-kari ba. A zaŋ ba mi m-pa a maŋ zuɣu n-kana ni a ti di ti ya ŋɔ ni n-ʒi. Di dim zaɣ titali m-bala. Din ku tooi niŋ ya ŋɔ gba, ban lee tu ni bɛ yɔri ti. Vooti maa dan daa paai ti daa chɛla ti tuma ka chaŋ ti vootiya, ka ti nya ti ni yɛn yɔrila ti be, di ku tooi niŋ. A nya yɛlli maa ni kpe kpɛm yaa? Ka di yɛtɔɣ bee yɛtɔɣa n-nyɛ li, ti yɛn mali li mi n-sɔŋ ya di. Lala ti daa chɛ ti yɛrila ti bo zuri m-bahi, ka wuntaŋ di di zaasa ti bi yɛ shɛli ti tiŋgbani ni, ka kana ti piɛ foli n-zaŋ ti yuli lɔri ŋɔ kpaŋ ti kpaŋ ka ti kpaŋ lala. Ti nya ʒishee ŋɔ maa, ka niŋ liɣiri buɣim maa niŋ ti yi bi yɛli ti ni kɔbi yɛn yɔmi. Ka biɛɣu ti ni deei ti biraada ti bɔhiri di laɣibu yɛla ni ŋun yɔn ya, gomnanti ni yɛn yɔli ti ti bee? Bɛ ŋun yɛn yoli tɔbu lihi ya di zuɣu kiri bɛ dooshee ni sitafilɛti lihi ya di zuɣu ka ti baŋ di yɛn gbaai shɛm ka yɛtɔɣa bihi bala. Tati, bɛ yɛtɔɣa maa zama nyɛn ka bɛ mali ya ʒili maa. Di yuuni maa, a ya ka gomnanti maa o yɔ ti. Ti ni daa chaŋ ti chani maa, ma wuntaŋ daa ŋme ti mi, a ya ka o yɔ ti. Ka wuya nyɛ ŋun chani ŋɔ tiŋgbani ni, a tiŋgbani ni o. A bi mali Naawuni zuɣu a di ma bia pam. Kpamba. A chaŋ di yuuni maa. Pahimiya suɣulo. Yi mali assembly man. Yɛlim Mister Fresh mini o nyaaŋa ni ti wumiya. Din kam beni a ni zaŋ lahibali ti ba. Dinzuɣu mini n kpamba ni ʒini. Ni ya ŋɔ zaa ti ʒini n-gbaai shaawara yɔbu maa din pili din ku beni maa. Kamiyana, kamiyana, kamiyana. Kamiyana. Mutane. Kamiyana. Kamiyana, yi siya yi tɔɣa. What's up, Weber? Chi ti bo lala ti ku tooi nya nyam maa ti alahichi n-ku kana. Ʒiya ka kpuɣili ŋɔ. Di tooni n-ku miri mi. Hello, Alhaji. Dim suro kamina polo maa pumpɔŋ pumpɔŋ pumpɔŋ. Baara bi chaŋ a na be a ni zaa loori maa shɛli maa. Din ŋuna labimina, dim suro labimina. N alaafee labimina. Dim suro ku kamina pumpɔŋ pumpɔŋ Alhaji. Yi pingaasi maa chɛla so. Wula. Tatiba, ti gbihira. A dunim maa ti a bɛ wula? Bɛ zaa mali alaafee. Bɛ zaa mali alaafee. To, n ti bɔrila a yili ŋɔ lana, a dom bee so baa? A dom bee so baa? N kanna, di ŋmanila o yɛn gbaala kom chaɣ n bol o bahina. Ŋuni a dom bee ti maa? N yaɣ o kpɛna. O yɛn gbaala kom. O yɛn gbaala kom. Oo, o kpɛla o binlana paɣibu. Yɛlima to. Chaŋ n bol o. A niŋ wula? N bol o ti a na. A bol o ti ma na bo? To ti kpɛla, bolimi o. O kamina. Vai mora! Vai mora! Hey! Vai mora! Ai, abba! Hey! Hey, zaman ta control ya. Oi, amar habe, amar habe, amar habe. Oi! Vai mora! Datiba. Na. Ti gbera. Eh, gom beni. Ka yi ŋɔ be wula? Alaafee beni. Ti gbera bo. Eh, gom beni. Ka paɣa maa ni bihi maa. Bɛ zaa mali alaafee. Ti paɣa na ti tam lana rufa karili lana. Eh. Ti paɣaya. Ti paɣaya. Yɛlli yaa ku nyɛ ma. Di ni kana maa, alaafee ka n kana maa. Ti ya ŋɔ maa, buɣim tuma yilinim maa. Aba, aba, aba. Bɛ sa tum ti tuuni pam. A'a. Bɛ ta kana maa, bɛ sa ku bela fɔŋ ŋɔ ni maa n-chana ŋmahira kpakip, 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 kpakip. N yɛra ŋɔ maa hali n yi ŋma bɛ ŋmaami. Ka n nyɛ ba ka bɛ gari ŋɔ maa, n doli ŋɔ maa, n chaŋ ŋɔ ka labina maa, a chɛ bɛ yaɣila a yiŋ maa zuɣu, di chɛ ka a mali buɣim maa. Bɛ bi yaɣi bɛ sa ŋmaaya. Bɛ ta ŋmaaya? Eh, bɛ sa ŋmaaya. Yuu ka ti niŋ. Ŋuni? Yuu. Ŋuni? Yuu ka ti niŋ. Yuu. Eh. Yuu. Eh. Yaɣi o be? O be mita ni. O gba bela ba ŋmahiri buɣim maa ni Eh. Bi ŋmaa ka, bi ŋmaa, bi bi ŋmaa gari maa. Bi ŋmaa gari maa. Eh, ka yili ŋɔ nachimba ka bɛ bo yuu n-zaŋ chaŋ ti shɛbi ka ti mali laati. Eh. Yili ŋɔ nachimba Eh. ka bɛ niŋ wula? Yuu. Yuu. Eh. Yuu. Eh. Oh. Din ka ti zaŋ niŋ ka mali laati maa. To. Yuu maa ka yi niŋ ka mali laati maa. Eh. Lala. To a yɛn bo ni bɛ ku saɣi. A yɛn Ni bo shee a yɛn bo. A yɛn booi. Laasi biili. Laazibili. Ni bi ku saɣi ni shɛli a ku gbuli na ti ti di mi kani. Ti mi ku tooi doli liɣa. A nyɛ nangban gbulli lan yaa. Yari do gba n yɛli ma nangban gbulli maa lana. Ŋɔ ŋuni n saya maliba ka bi chani gindi maa. Ninsal nyɛ ba mi hali ti lihiri bi nuhi polo. Nyama bin sa kana maa di sa bɛni di sa naan ku ŋmaagi ti yiŋ maa laati maa sa yimi. Ti tuɣi di pa taali. Maa yɛn ni yuu bo. Yuu ka ti niŋ. Taali kani. Yuu ka ti niŋ. Ti tuɣi ya. Ni labi yiŋa. N ti bahi nɔhi maa chiya. N chaŋ ni bahi ba chi. To di pa taali. Di pa taali. Ma di so ŋuna be o. Yɛ di so be o. Ŋuni. Yɛ di so, di so. Ti ya ŋɔ na yili maa. A nyɛ ti ya ŋɔ na yili maa. Chɛ ha, n bɔhim ya, ya alaafee beni. Alawa alaafee din beni. Alaafee din beni. Aba. Alaafee din beni. Laa ka n bɔhi ŋɔ. Alaafee din beni. Din viɛli lala. Ni tuma bɔri alahaji askila nti bɔri alahaji. Tuma bɛ o. Na. Nura alaafee. Alaafee ka ti kana maa. Taali ka n tuma ka kana na ti chɛ ti taali baŋ ti. Yɛlimaŋli di niŋ daliri ka ni daa kana ka kɔhi puli shɛli tiŋa la. To. Ka n daa chaŋ ti paagi mɛnsi ŋɔ maa ka n mini o zaa chaŋ polo maa ni ka n wuhi ni bɔri polo maa ni o mɛli shɛm tiŋa. Labisi shɛli ti ni yɛn buɣisi ŋɔ maa ti chaŋya ka bi buɣisiri ka bi kpiri na. A wum sɔŋ ti kurigi yɛli kurili ŋɔ maa. To, ka di niŋ ma lahaʒibisi na yɛn taalibu ka ti ti tum alahaʒi sɔrigu doo lala. Ti shiri yi binshɛli zuɣu maa alahaʒi yi nyɛ to n-chɛ ti taali. Di saha n-nyɛ n yɛli mɛnsin maa ti zaŋ li na ti paagi alahaʒi ka n gbaagi alahaʒi gbali ni alahaʒi chɛ ti taali paŋ ti. Ti bi mi ni lala bini maa di be nimaani ka gbi ti kurigili maa. A mi daa maa na m-bala n ku tooi gbibili n kani yɛn sɔŋdi shɛli m pun mi mi di yɛltɔɣa nyini mi a bini. Sɔrɔ gunda do wuma yin pili yɛltɔɣa maa shɛm maa n na bi nyɛri ni neesim bini ŋɔ maa yaa yɛ ni ya polo ki nyɛli. Yɛ polo la puni ka ti dun kurigili. Ni daa kɔhi pali shɛli taa maa. Wa fa. A nyɔ di paai bini baa ŋɔ yɛli yɛn suli. Wuma. Ai, yi yɛrila di chɛ ka m mini so ti mali taba. Mani n ku chaŋ n chaŋ n di wahala n gili kaaba ka kana ka na piri bi yɛra ŋɔ. Alahaji sɔrigu. Wula ki le tɛhi ka zaŋ bini ŋɔ kana yili ŋɔ maa. Alahaji sɔrigu do. Ŋuni le daa kɔhi polo la tiŋa. Man daa kɔhi polo maa taa. Ɔn fa, tɔ ni bɔri shɛm zaa bala. Zɔri mali zara alahaji. Wai guma, guma gunda do. A nyɛ bini ŋɔ maa yaa. O bi di a bala. N chaŋ ti nyɛ kaaba ka ka ti zɔri. Zɔri zaŋli yi nyaaŋa. Alahaji. Yim zaŋli. Alahaji. Zaŋ. Alahaji, a bini Alahaji. bala. Ti kula to zaŋli. Yɛltɔɣa shɛli a ni yɛri tɔŋɔ maa yaa. Asahi ka a lee niŋ maa be ni mɔhi ka. A wula asahi. Yala. Ka bini ŋɔ, ka min bini ŋɔ ku beni. Ka puuri jiŋli. Ka ŋun piri nimaani, ŋun le kɔhi polo maa tima ka nyini. Ye ka nyini kɔhi polo maa Ŋun daa tima. do wumma, yɛltɔɣa shɛŋa n yɛli ŋɔ maa yaa, di ni tu ni a lihi pam. So yi kɔhi polo taa ka a ti tumdi tuma din ni ka nyɛ bin pira ŋɔ maa. Di bi tu ni a tɛhiri ni lala niri maa pili. Ŋun su polo. Ka di a yi su polo, so ku tooi ku ka a ti pili a bini. A'a, so ku tooi pima lala bini piribu pahi ŋun kɔhi polo ti ma yɛm. Oo, ka di a di wuhirimi ni n ni chaŋ a ʒi shɛli maa, a zilisilim maa bee? Ehe, alaafee ka di ka di ŋɔ. A zilisi, saɣim ka n baŋ a zilisila ni chaŋ a ʒi shɛli. Hal ʒi shɛli a ni chaŋ ŋɔ maa, n ku tooi yɛli ni di kani. Buni tali ka yɛn yɛli, bini maa nyɛla a bini, di pa nyini m-pili ka ŋɔ yɛn pili. Ŋun kɔhi polo ti ma. Oo, bini maa nyɛla m bini. A bini n-nyɛli. Bula wuhi ni m bini n-nyɛli. A'a, ŋun lee kɔhi polo ti ma, alaafee. N ŋɔ yaa. Ni ŋun kɔhi polo ti ma. Wumma, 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 ŋuna doo, a ni kana ŋɔ maa yaa, a bɔri ni m mina ti ni beni ka di nyaɣisi ŋɔ maa, ka a bɔri ni di bi lahi nyaɣisi bee wula ka n nina ka a kana, ka n yɛli ya ka m bini n-nyɛli, ka a yɛli ni m bini n-nyɛli. Nelson, ka nyɛ gbi n-kurigi. Man gbi n-kurigi. Polo maa mi ka ti kurigi li. Di pala luɣ shɛli. O yɛli ni ka o bini. A bini n-nyɛli. Kɔhi polo maa ti o. Zɔri. Alashi. Hey, zɔri, hey, hey, nyama. Zɔri, hey, zɔri, hey, a bi labisili ti a ni ŋme buɣa zuɣu. Shiji ŋun zuɣu be ka gomnanti ŋɔ n-chaŋ kana. Shikuru wɛ ka yɛli ka biri nyɛli ki yɛli biri nyɛ yɛli daa pili ti ma. Ala ti ka ŋun la kɔhi polo maa titi ka nyini n kɔhi titi. Ni kɔhi polo maa taa maa so sani ka n daa da polo maa ka ti kɔhiri yila ŋɔ maa. Mɛnsi maa wumiya. Wula ka yɛ bɔndi deema vi n chaŋ ti gili kaaba ka piɛri bin piɛra. Alhaji Sɔrigu doo. To ŋun kɔhi polo maa sa, a gba ni dali so sani maa, din tooi niŋ ka di nyɛla lala niriba maa gba polo maa. Ba ka chichi n daa kɔhi polo maa ti ma. A ba lahi ka ni lan ŋma ʒiri paa. Ka wula zuɣu ka goli shɛli mali nima ni pili, ka yɛn ni ka mali ka yɛn ni mali. Alhaji, man bi mi binshɛɣu din be. Shee n zaŋla ti taai ka daagi a gbali ni maa n-tum a m-taai ka m yɛli ka nyini. Di saha ŋun kɔhi ti a sani ka ti chana bɛ o. Kɔŋma, hee nyini, kɔŋya ka ti chaŋ zo maa sani. O kɔŋ maa nachin ŋɔ ŋɔ ni kɔhi. Alaji zɛ cha che bɔn so ko kpuɣili n ʒili ka di wumma. Zɔri, ka ni ʒili la. N ʒili ka di wumma pa Alaji pa n sɔro. Hee nyini. Alaji pa n sɔro. Alaji baabu. Hee zɔri, kɔŋ maa zaŋ bi chaŋ. Alaji n ʒili ka di wumma pa n kula tooi ʒili. Man kula tooi ʒili gba. Man kula tooi ʒili. N bi yɛli zɔri o kɔŋ maa, maa yɛn ma nyɛma ma ŋuna bi bi bɔri kɔŋ ni ma fa o. Nyini, hee nyini, ka kuɣili. A ni ʒi yi nya ka bi tiri kuma. Chikin duro munafika la. Hey, chame ka ti chaŋ. Alaji ka wuli ka so. Hey, o cha na zo a bi chana ni ŋmɛ marafa ŋɔ. Chama. Chame ka ti chaŋ. O yiŋa. Chame ka ti chaŋ. Wula. Ma ŋɔ bi bɔri bi bi bɔri ka bi yɛri ma. A bi bɔri a yɛri ma ni bɔbi ni. Gafara. Gafara. Hey, no yo ni chariya la. Chama, chama, chama. Wa. Wa. Alaji sɔrɔ mirina mirina ka sɔrɔ maa mirina n su yɛltɔɣa ŋɔ ka n suɣuri o wai aba ya kɔrɔ ŋuna bo soli bɛni bɛ o Alaji antiri na alaafee ka ti kana maa Alahaji sɔrigu doo n-yɛli ni ti kana ni ti paai ba. Ba yi mini o n-doli maa na. Ɛɛn, man ŋuni m-bɔŋɔ. Di zuɣu ka n ku n yɛri li tiri maa. Ti zaa ni ku ʒiɛm maa, ti zaa suhu zɔhirimi. Zo n-suɣili di mi, ɛɛn, ɛɛn, kpɛri shɛli ti ni kpe a ŋɔ maa na. Yɛla n-gabi ti. Yɛl shɛli din mi gabi ti ŋɔ maa, ka ti zaa vihivihi ka ti nyɛla a zuɣu ni ka di tamya. Di wula? Ɛɛn, n daa dala polo alahichi sɔrigu sani ni m me n yi. Baba, man daa kɔhi ti o. M fa, oo, Naa niŋ a barika niŋ, Naa niŋ a barika niŋ, Naa niŋ a barika niŋ. Naa chɛ ti naŋgban yini. Naa tim ti zaa suɣili ni taba. Oo, ti di wahala pam. Naawuni zuɣu ti di wahala pam ka o ti naan yɛli ti ni nyɛla kɔhi polo maa to, amaana ŋɔ maa mi yɛri polo maa ni. To ka n yɛli ni lala amaana ŋɔ maa ŋuna ti ni vihi ti hali ka ti nyɛla di tami a zɔni ŋɔ maa ŋuna di tuya ni ti zaŋ li na ti paagi ŋuni alahichi sɔrigu doo ka o zaŋ ti na. Ti di wahala pam. Naawuni zuɣu ti di wahala pam bini ŋɔ zuɣu. Ŋɔ n bi tɛhi ni ŋɔ ka n daa kɔhi ti sɔrigu doo maa. Dina. Dina. Polo ka n daa kɔhi ti a bee duɣu ŋɔ. Polo maa ni ka bi nyɛ duɣu ŋɔ. Ka n ni na kɔhi polo maa ti a n daa kɔhila polo ti a bee duɣu ŋɔ. O ma a yɛli yɛltɔɣa shɛli ŋɔ maa ni tooi kɔɣa chɛ a nyina ŋɔ ni. A tooi kɔɣa chɛ a zuɣu a bi yɛ yɛlimaŋli. Yɛlimaŋli zuɣu yaa. A mala yɛlimaŋli. Pa zuɣu n daa kɔhila polo ti a bee duɣu ŋɔ. Di kɔhiri ma laa. Sɔrigu doo. Sɔrigu doo. Kɔhila bin nyɛli ŋɔ ka man kpi. Alhaji sɔrigu doo. Ka man kpi. Naa niŋ alibarika ni zaŋ nachimba maa ka ti paai mɛsi ni ti chɛli. Bo ma Baya. Ʒini. N ku ʒini. N yɛlimaŋli zuɣu ka yɛn zaŋ n ku ʒini. A nyɛ bini o yi ʒirili kuni ŋuna. Yi yɛn ka che o. Yi sokam zaa ŋmalim ka che o. Yɛ bi kpuɣili Naawuni yi bi bɔhi a maa saa ŋuni tahi. A ŋmari ʒiri pam so bɛ yɛn jɛma. Woma ʒirila n bala. Woma naa to ka ʒirila ʒirila nya. Ka ʒirila nya. Ta yiɣi nya. Ta yiɣa. A nyɛ ta yiɣi. Di zuɣu ka ban bala amaana ka ban jɛ. Ban daa kɔhila pa suɣuro. Ka bi shɛɣu man bi nyɛ yɛlɛ tɔ shɛli ka n wum duɣuli maa yɛn kpalila yili ni. A ŋmari ʒiri pam n ti a bi mi ba yɔ. Pan suɣuro. A bi mi ba bɛ Pan suɣuro. Jɛ gungɔŋ biɛɣu ka n bɔha. N ŋɔya n daa kɔhila polo ti a bee duɣubila. Polo ka a daa kɔhi ti ma. Ka duɣubili n daa deei duɣubili liɣiri. Duɣubili maa mi bɛla polo maa puuni ka bi nyɛ duɣubili maa. A deei duɣubili n bala. Barim duɣubila. A ŋmari ʒiri pam. Naawuni zuɣu n daa kɔhila polo ti. A pɔri naa kɔhi duɣubili dinya. A nyɛ ni ʒiya ŋɔ maa. A pɔri naa mi yaɣa varisigu. A pɔri naa ni kpara kuɣa a ʒiri bansi ŋɔ ni zaasa ka. Ti ban suɣuri di kpari man zaŋ. Naa zuɣu naa zaŋ kpari na duɣubili ŋɔ. N bɛ kpari duɣubili maa. Hankali n nyɛ naa zaŋ a hankali sɔŋ taba ka ti tɔɣisi yɛltɔɣa. Kaman mini ŋun lee mali hankali, a nyirigi naa yɛli ma laa. A chaŋla yɛnchɛ ni na nti zaŋ biɛm nti ʒi n-ʒini jiri ʒiya. Ŋuni? A gba yaa bɛ o. Mani ni bɔri ni a baŋ shɛm, a nya duɣubili ŋɔ polo ŋɔ ŋun ŋuna, eh? Man daa kɔhi ti a, to amaa a maana n-nyɛ polo maa zaŋ ti n gba. Domi m biɛli polo n-daa bala. A gba yaa bɛ o. M biɛli mi ka yiŋ ŋɔ. A baŋ ni wuhira yɛltɔɣa shɛli maa, m biɛli polo n-daa bala ka o zaŋ ti ma ka m mi kɔhi ti a. Bibini. O naala yɛltɔɣa maa naa niŋ alibarika niŋ. Ni o biɛli n-daa su polo maa ka zaŋ niŋ o amaana bɛ o. N bo fa. Ŋun du pala ni. Maa jɛ maa. Du dinni. Hey, du dinni. Du dinni. O du pala maa ni. A mi yɛla du pala zali. O bɔha. Ni o biɛli n-ko ka daa zaŋ polo maa niŋ o amaana. Ka di mi kana a sani ka kana ti Ka duɣubili ka o daa zaŋ niŋ o amaana. Hey. Dan sɔŋ. Hey, nyɛma. Zali ti zali. Wai gunda do maa maa. A biɛli kura. Hey, nyɛma. Chɛli wuma. Chɛli pa ka nyɛ. Hey, nyini. Chɛli pa ka nyɛ doo. Chɛli pa ka nyɛ a ti la ni kpara kuɣa ti ku ʒiya ŋɔ. Ni yɛra yɛltɔɣa ka a yɛn naa bɛ wum ni kpara kuɣa a jiri bansi ŋɔ ni. A wumiya? Ma ku ʒimi m bini tib. Yɛm mi na nyɛla dan. Ayi tuma ka a puhi ma. N daa yɔ a n bɛ o. Yɛn daa yɔ a n bɛ o. Hey. Assalamu alaikum. Hey, Salma. Hey, Zori. Bila. Alaji wuma. Bɔnbo. Chɛ ka n bɔli ti maa kpuɣi. Chɛ ka o kpuɣili. A to mi ma di jɛ ka di ti bɛ ka a yi jɛ Nyɛma. jɛ ma. Hey, wuma. Zɔri tiŋbuŋ Alaji. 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 Yɛn su hali ka bɔhi. Tiŋbuŋ kun nyɛ o ko chɛni gbiri bee nyɛ daa ko. Alaji. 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 Taɣa zuɣu maa baŋ ni daa yɛn sɔŋ maa ka yɛn ka n daa tiri o. Mon na gbin ko ma. Yɛn daa yɛn zuɣu mi. Yɛn daa yɛn zuɣu mi. Wuma le. Chɛla pa ka nyɛ doo. Chɛla pa ka nyɛ doo. A ka ka ma kpara kuɣa. Chuɣu kpuɣi duɣubili la chuɣu di kpara kuɣa chiribi ko kparila duɣubili o. Kpuɣima. Zɔri. Yɛ ka n daŋ nyaaya. Alaji ma gba bi miya. Polo maa mi ka. Chɛ ka o kpuɣi duɣubili ŋɔ. A mɛsi A duɣubila. Wai. Kpuɣima. Man ŋɔ kpa. Ayi. A mɛsi ba chɛ ka o kpuɣi. Alaji a mɛsi na duɣubila. Di zuɣu di kan yɛltɔɣa chɛ. A yi tinda binshɛɣu ni tahi kpe. Bɛ gola tahi ŋɔ. Ka di ŋɔ balifa nyin yɛn lu tiŋ N maa. tahila duɣubili o bee. Chɛ ka o bɔrila tahibu nyin niŋ ma. Ai. Mɛsi kpa. Wai ti bi yaɣi varisibu. Saɣaya kpa ma. Oi. Abba. Alaji. Zɔri. Zɔri. Zɔri kpuɣi duɣubili maa. A nyirigi daa ti ka kpuɣi duɣubili maa bi zuɣu mɔɣu ŋɔ la. Zamani bi ko ka to chɛma yimiya. Ŋun biɛli maa yi ti kura ti labi. Chɛbiya yi yɛla. Ba yaɣila yili bo. Chɛma. Yi zaŋ duɣubili kana yi ŋɔ. Bi ŋun zuɣu mi ka gomna ʒi ŋɔ. Chɛma yoma. Shi jɛnga. A mali hali o. Chɛma. Di pala hali wani mi. Wani mi. Nini wula. Yi ti kuli yi yi ti tɛhi ni duɣubili ka n kɔhi mi yi ŋɔ. N kɔla polo taa bee n kɔhila taa. Ni wula. Ka yi ti zaŋ lala de ʒɛri ʒɛri ni wula gbari gbala nyɛma. N ti n kpali n ti tiri n gbuni. N ku gbiri ni su yini. Ka yi kana ti yɛn gari ma garita shɛli. Naawuni ni gari ya garibu gari la. Ni wula. Tom bia yi bi kura gba yaa. Duɣuma dindali yi yili ŋɔ ni o di. Ni wula. Duɣu bɔ daŋ bala. Paɣa so tɔɣiri nyɛba ki nyɛ duɣu ka zaŋli kuni lan ya. Di wuya. Yi bɔndi ya ni yi nyɛ ka yiɣisi. Ba ku fu waya maa zaɣ ŋun zaa. Zuɣuni. Dama. Masa wula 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 ti tara ti ŋmaari ti laisi maa wula. Yi zuɣu paai yuma anu yi bi yo lahi bia. Di zuɣu ka ti karima a ŋma ka shiri ka ti chaŋ ka cho. Wula ai masa wula. Ai masa ti bi bɔri furi. Ai masa bi ŋmaari laati. Bi ŋmaari laati maa wula. Yi yoya. A din bi yoya yin kana yin kam na ti yɛ ti ka ka ti yina. Ti pa ti yɛn understand yɛltɔɣa maa shɛm. Shɛ jɛ taaki niŋdi ti maa. Ai masa ti bi bɔri ni ti a nyɛ case. A nyɛ problem. Dagbaŋ bilichini. N zai fama. Masa Bi tiri last bill. Bi tiri last bill. Ai ka bɔ nyɛ last bill. Ka yi tori sun ka ti kana ni ti ŋmaai maa ti kuli n kpɛna. Shɛ jɛ taaki mi yɛn niŋ. Shɛ ka na ʒiya ka n kana. Yo yɛn ŋmaa ka shina. Shɛ jɛ taaki maya. Mo dimi niŋo. O yu chaba a bari ŋo ka ka yam. Ŋmaa ka shiri ka chaŋ ka cho. Yiri yora yiri yora yiri an nyɛ ti cho. Shɛ yɛli. Ba ku kam na ti nya ku kam na ku pa na ku kam na ti nya. Oi. Yawa comply o tuma ya. O bɛ comply ba ba ŋmaya bɔya niŋ playa. Baarandi so. Zuŋɔ yuma anu m-bala ka yi bi kana ti yo ka kpamba maa yɛn niŋ kana ti deei tiŋ maa yɛli. Ka di zuɣu kpamba maa n-yɛla ni a kana ti ŋmaai li bee o? Ma a disconnect ya. To a gba ku tamya juŋ ka n gba disconnect a din nyɛ shɛm m-bala. Eh? Wai ba. A labisi niŋ bee a ku labisi niŋ? Yom. Eh? To gama. Labisi ga. A daa practice. Ba chaɣ pa tu. Oi, labisi ga. Niŋ yɔyɔŋ ka she. Oi. Bɛ daa niŋdi laati ni ŋɔ niŋ ti birabiya ti ni goli ti ti yɛn yomi. Ka daa yi ŋɔ zaa man yiŋ ka yi maani laasabu ka ti paari bee yuma anu. Bari sibisi ni laati maa gbaabu. Di bee gbaabu, chɛ ti yɛya di kana bee di bi kana. Oi, ti kuli yoli. A lihiri viɛnyɛla. Chaɣ voogo luhi na. Ee, chɛlo, chɛlo, di voogo luhi na. Shee na, shee na. Shee na, shee na. Ma shee na niŋdila yomyom. Zaŋ binyɛrisi maa na. Zaŋ na. Ban bala. Ŋun nyɛ, ŋun nyɛ. Ba chaɣ muno. Ban nyɛ ɔfis. Eh? Chama, to cham ti ya ɔfis. Ha, chama. Chama, chama. Kama n ku nya a nini di kama suhupiɛlli. Maa mi binshɛɣu din mali ma yɛli. A gba ku mi yɛtɔɣ shɛli din chɛ ka n ka suhupiɛlli. Maa mi bini ŋɔ ku tooi kpɛla yili ni ka a bi mi din yi shɛli na ka ku niŋ suhusaɣiŋgu. So di dabiɛm mali ma kaman bɛ ka n biɛrim maa. So kani n ni chana man bi nya so yi yili ni. Bo bini m-be yi yiŋ maa ni maa? Man daa deei lahabali ni bɛ zaŋ chaŋ ŋun yiŋa ka o yɛli ni o bi su li ka o bini. N zo ka di beni yi yiŋ maa ni maa, a mi binshɛɣu din bala? Ka di ti nyɛla di dirila nyɛvili. Ka di alaha bini m-bala ka di bɔrigi ka bɛ kɔŋ ninvuɣ so Tin ku nyɛ buhi n-gɔrigi ni a mi nyɛ lala bini maa, a mini kpe daa ni ka bɛ kɔhiri li gba. Bɛ ʒiya ka bɛ yi yili maa ni mi ni bɛ na yɛn dɔɣila dabba ka ni di yi yili maa ni. A ti yɛn doya tiŋa ka yi niŋ daa yɛli, amaa n lee jɛmi ni di ti paagi a ka a yɛli ma ka n ti yɛl a ka a yi niŋ daa bi yɛl a zuɣu ka di zuɣu n-chɛ kaman daŋ yɛl a mi n je ni di ti paagi ka a yɛli ni kaman n daa bi bo n daa chɛ ka n daa bi daŋ li. So di zuɣu ma ni pun yɛl a shɛm, ka a daŋ yili maa ka chɛ a bini biɛri binshɛɣu din yɛn paag a ka be a, di nyɛla din yɛn beni. Di zuɣu ka man yɛl a maa. Di zuɣu man ni yɛl a ŋɔ yaa, a ti yɛn ɛɛn dikpuna kpali n-yiɣirim a ti zaŋ chaŋ ka yɛtɔɣa niŋ a ni a duu laa sunsuuni ka a ni kul yɛli li ka o wum. Dini n-daa m-bala. Nya, tinim dariti koona, tinim n-dariti ʒɛri n-duɣira, hal bihi yɛn chaŋ shikuru hal laɣidira bi be n-ti ba. Tinim mi ti ni niŋdi shɛm n-tiri bihi maa liɣiri ka bɛ chaŋ shikuru. Nyam ni daa lan chaŋ m ma kpɛm sani nti ʒi paɣa na ni nti ti bihi m ma ni daa deei li gaɣiri shɛm. Di zuɣu ma ni ku yɛn, man daalizama zaa ni ku nyɛ shɛli m-bala o. A yi yurilim ni ti be luɣ shɛli polo ka a zaŋ li di bi nya ma. Ka paai n-yɛli a ni kana ti n-kpahi neema gom ni ŋɔ, a mi a ku yɛn lɛbimi dɔyi pansa n-gbihira. To a gom ŋɔ maa n-tiri a yɛli ma ni a nya hankali pam ka a zaŋ kana ti ti ma maa, man yi na zɔri ni o yiŋ ŋɔ ni. Amaa a yɛli yɛtɔɣ shɛli ka di niŋ ma nyaɣisim pam ni bɛ ni yɛn dɔɣila dabba. N zɔŋya. Ai, man ti ni ŋmaai mi. Man daa pun yɛli a doo maa a sɔɣimi kuli o, a sɔɣimi kuli. Ai, n zɔba, n je ni m ba yɛli ma noli. Di saɣiya pumpɔŋɔ dukpuna mini tihi pali n-nyihira. Chima so ka ti n gba bela anzaiti nyaaŋa ka chɛ yiŋ saɣibu. Di bi viɛla. Dabiɛm gbahi ma pam. Duma Naawuni vi mi ninsal sangara kam gbini. N-suura, n-suura. Vi mi ninsal sangara kam gbini. N-suura, n-suura. Vi mi ninsal sangara kam gbini. N-suura. Ka yi bɔrimi ni yi niŋ bihi ayi nya bɛ o? Ŋ-ŋmaya, yi bɔrimi ni yi niŋ bihi ayi ŋɔ nya bɛ o? Di chamiya, di chɛ alaafoo ka li yi ni ma maa nti di shɛhira ka nyɛ nuu maa. Nuu maa ka m bɔri ni n da dama, din ka n di bɔri ni n dama. Din ka o ni niŋ o yiŋa, n gba chɛ yi di nya yuuma ayi ya ni yi ku kɔhi tima maa. Ka yi ni zaŋ ya chaŋ ka yi ti nya ka baŋ li ka kɔhi tima maa, to ti chama yi nya li ka ti lee labina ka yi ti kɔhi tima. Yi wumya bee? Ti chamiya. Tɔ! O dapali maa m-bɔŋɔ, Nawa zani maa. Zani. Naa Antiri, tin kana maa laafee ka ti kana maa. Yi bini maa, yin daa da yuula shɛli la, n chaŋmi ni n ti da yuu maa ka bɛ ni bɛ bi yɛn kɔhi ti ma ni n zaŋ ba na ka bɛ ti nya yi yuu maa ka naan kɔhi ti ma. Di zuɣu ka n zaŋ ba na yaa ni bɛ ti nya yi yuu maa n-labi ka bɛ ti kɔhi ti ma. Ya polo ka a daa nya li? Ya polo. Nama, o baaba, o baaba, a baaba ba. O kani. O chaŋla m ba kpɛm yiŋa. Bani n-daa yɛli ni bɛ malila yuuma, ban ka bani n-daa wuhi ma ni yuuma. Ya polo ka a daa nya yuuma ka ti chaŋ ni yaa? O baaba maa daa yɛlimi ni bɛn dala yuuma n-zaŋ kpɛhi ni ŋɔ ka bɛ zaŋ kpɛhi ka buɣim maa kani. O kani o chaŋ ya, o chaŋ o biɛli sani. O zaŋ ba chɛ ka bɛ ti nya yuuma ka zaŋ ma chɛ ti kɔhi ti ma. Yuu kani, ti bi niŋdi yuu. Yi mi taba. Mi taba ka ti bɔbi. Mi taba chaɣ ti Let's go so that we'll check. Let's go. N ŋɔya masa ka hal ka ti bi zabira. Ti malila yɛtɔɣa maa, yi kana ti taari shɛm maa di ŋmanila ti zabiri. A chaŋ ti zaŋ ba na maa di gbunni. Afa maa maa ma, zaŋ ti chaŋ ka ti mi ti pali mita maa. Ai! Yi ka mita yini ŋɔ. Nyama, bɛ yɛlimiya, wumma kpe, bɛ yɛlimi ni n zaŋ ba na bɛn ti ma la kpalaŋ 350. Masa. Ni ka lan kɔhi yuuma ti ma. Ni ti ka mita, ti mita maa saɣimmi, ti naan yɛn yɛli. Look at them. Have you seen them? So let's go. Masa, let's Zaŋ ti chaŋ nimaani. No time. A yaa je ti saha wula. A chɛba. Ni zuɣu kpɛmiya ka yina, yinim kpɛmiya ka yina, man ni za kpe guliya. Ti kpe ka yina ka ti chaŋ ka yi ti kɔhi yuuma ti ma. Ka n kuli ti niŋ n yiŋ maa. A yiŋ bɛ kana ti kɔhi. A din bi wala. Ti ŋuna m-bi yi n ku nya yuŋ ŋɔ dambala. A din bi sima o guya. Go! Masa pansuro kan mana. Hey, challenge. Go! Masa pansuro. Go and disconnect it. But no, I get some money for this one. In case of next time, you get this thing for me. Nyama, a lahi nyɛla din yɛli n ti. Give him some money. A nyɛ shɛli ka kana ti yɛ ti mali duu maa. Dema, a laɣiri ŋɔ. A kuli lahi nyɛ shɛli ka yɛ ti yɛn taami. Ka ni yɛn da shɛli maa yi di lan kani. A yɛn da shɛli maa, di kani. Di kani. Dini m-bɔŋɔ maa. Din ti zaŋ ti ma ŋɔ maa. A yi kuli nyɛla ka ka ti yɛ ti, ka ti lahi niŋ ŋun lahi taa. O yi lan nya, man kamina ti yɛliya, yi lan ti ma ŋɔ maa. Ka ti taai din gari ŋɔ gba. La, ti ŋuna. Next time. Ti ŋuna, naa niŋ a barika niŋ. Yi wumiya bɛ o. Ti ŋuna tuma ti puhi ma maa. Ya ŋɔ di pa lɛbila n tuma maa. N yi nya, ni kana ti ya lahibali yaa. Ni kana ti ya lahibali. Naa niŋ a barika niŋ. To, m paɣiya. To, yɛma, a nya bɛ ni yɛli yɛltɔɣa maa, ti kpala la ni Aron bia ti kurigi tam maha. O yɛla yɛltɔɣali. Ti kpala ŋun dee yɛla yɛltɔɣali. Pa tankuma zuɣu. Ti kpala bɛ ni yɛli ti kum. Shi o nini ni nyɛ binshɛɣu. O wumdi ka nyihira. Ti tuma di kuli chaŋla viɛnyɛliŋga tiŋgbani shɛm. I see. Naawuni zuɣu. True, true. Aron bia zaŋ kurigi tiŋ tam maha pa tankuma zuɣu ŋɔ. N zo simo. Ka di ŋuna chaɣ n-chani ti piya n-da guli ti chani ti pii ti Adum bia. Amaa chaɣ n-ʒe n-kpe gulo, ka o kana ka ŋmali chɛnji pii ti o. Dagbaŋ bi yɛn ni baai ka o guuya ka o bi ŋmaai yirigi. Di ni nyɛ Adum biisi ni guuguri shɛm ŋɔ maa. Alaafee ka ti damaana. To, ti tuma la taali ka ti paɣa napɔŋ kana ni ti gbaagi a gbali ka a chɛ ti taali paŋ ti. Di daa niŋla daliri ka alahichi sɔrigu doo.